Pessoal, N sa ben fala ku nhos un un prublema ki sta ta kontise na nos kumunidadi ki ki é maior prublema di pobreza mental di kabuverdianu. I pulítikus kabuverdianu duranti 35 anu des dimokrasia, si nu repara, nos kultura inpobrisi, nos kultura ka tive tantu legacy, kontinuidadi. Nos kultura bira sen valor, purki mesmu nova jerason ta rejeita nos kultura. E ta rejeita nos kultura pamodi e ka ta apresial. E ka ta ntende-l, e ka ta persebe-l i e ka ta promovedu. I si nu repara em todas as vertentes, ti lingua kriolu sa ta perde kel se esensia. Purki un bes algen di Son Visenti ta papiaba Son Visenti orijinal. Un algen di Ilha di Santiagu ta papiaba Ilha di Santiagu, ta papiaba badiu orijinal. Algen di Fogu ta daba Fogu orijinal. Algen di Brava ta daba Brava orijinal. Algen di Sal, bu ta konsigiba odjaba txeu diferénsas en termus di spreson, en termus di gastronomia, purki kada ilha tinha ten se gastronomia, ten se pratus ki é más más konsumidu na kada ilha i ten stilu di vida diferenti. I gósi li nu ta odja un situason. Nu ka ta sabe kenha ki é kenha, kenha ki é ka kenha. I kuzê ki N sa ta repara é ki pulítikus di Kabu Verdi non sô des traze pobréza en termus di produson, mas traze pobréza mental i spiritual di povu di Kabu Verdi. Óra ki nu perde nos kultura, nu ta perde nos esênsia. Pur isu ki es algen li ki txoma Eduardo Tavares steja kaladu ke papia, é pamodi pobreza mental, é pobreza spiritual. Purki ora ki nu ta oia nos kultura ta ser menosprezadu pa nos mesmu, Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. Pa nos mésmu, nu ta odja nos ta disvaloriza kel ki é di di nos. Nu ta valoriza kel ki é ka di di nos. E ten un konsekuénsia gravi futuramenti. Purki nova jerason ka ta pode konxe se realidadi. Purkê? Purkê e ka sabe di se antepasadus. Morna ta perde, funaná ta perde, koladera ta perde, batuke ta perde, tabanka ta perde. Tudu ku kel movimentu kultural en termus di múzika. E ta perde moku. Artezanatu ta perde, olheria ta perde, teselajen ta perde, kuskus ta dizaparese i djagasida ta dizaparese i ti katxupa ta dizaparese. Es ba ta odja. Nos lingua, gosi li ta fladu, pur izénplu, ta fladu pikena si, nha xori. I si nu repara kes termus ki nu ta uzaba na pasadu, kazu na mai é pantxola. Nha pantxola. Kenha ki é bu, kenha ki é bu pantxola? Ken ki é bu namorada? Nu ta fla pantxola, ki é pikena, ka sin? I txeu spreson ki nu ta uzaba é un spreson ki ta identifika ku bu realidadi i di undi bu ben. Si nu ka sabe di undi nu ben, N ka sa ta fla-u nase na Kabu Verdi nau, si nu ka sabe di undi nu ben, kel spiritu ki nu kriadu, kel lingua, kel kumida, kel manera di pensa, kel orizonti, kel kel konvivensia, kel morabeza, si nu ka sabe di undi ki nu ben, modi ki nu ta sabe kenha nos é i na undi nu sa bai? Purki N repara ki sta un pé di arvi kortadu, ramu i raís ka ten frutu. Agora, últimus ténpu, komu txeu algen ta odja, txeu algen ta odja múzika komu kultura di Kabu Verdi. Múzika é un vertenti kultural. Kultura é o global. Kultura é un bolu fetu. Pa faze un bolu, bu ten ki ten asuka, bu ten ki ten mantega, bu ten ki ten farinha, bu ten ki ten beki, bu ten ki ten tudu kes ingridienti pa pode faze un bolu. Na nos kultura, es kultura bira ton pobri ki nen kes otus vertenti bu ka sa ta odja más. É ton absurdu ora ki nu ta pensa na mudansa, anos dja nu perde identidadi. É pur is ki kabuverdianu sta tudu trapadjadu. Purki kel, kel, kel kabuverdianu atual li é moda ki é falsu kabuverdianu. É un kabuverdianu ki ka ta identifika nen ku se bizavó, nen ku se avó, nen, nen ku mai ku pai. E ka ta konsigi identifika ku el. Purki normalmenti, N odja, N obi uns, uns artistas atualmenti, ki gosi artista ta faze un múzika, e ta faze un múzika e ta lansa. N sa fla artista muzikal, pamodi mi N ka sabe papiau di artizanatu ki artizanatu ka violensia sima ki sta sta un krizi. Sta un krizi di artizanatu pamodi ka ta papiadu, ka ta faladu di artizanatu, ka ta faladu di eskultura, ka ta faladu nen di kumida di kabuverdianu ka ta papiadu. Pamodi gosi algen sa kumesou Bifana ku galinha, perna galinha. Na tudu inventa, na tudu lugar. Bu ta bai dentu di Merka. É ton absurdu. Nta, ami pur isu ki N dexa di frekuenta txeu kau di kriolu, txeu inventus di kriolu. Ami é un artista, N ta bai, N ta fazeba show, ka? N dexa di bai txeu show. Pamodi na txeu show ki N ta bai, ki N ta odja, N ta fika perdidu, N ta sa ta pergunta nha kabésa, é kel-li é, kes el, nos é di Kabu Verdi? Ti múzika ki kriansa sa ta inxinadu na stranjeru, ka ta inxinadu batuku, ka ta inxinadu tabanka, ka ta inxinadu nada. Kuzê ki ta inxinadu li na stranjeru? Ta inxinadu mininu, nhos obi, ta inxinadu mininu, ta inxinadu mininu badja kes múzika rap, kes múzika funk, kes múzika kel-li kel-la. Gentis, é, é pasada, é, é, é. Ker dizer, N ta fika, N ta pergunta, N ta pergunta, N ta fla, N ta fla sin, kuzê ki sa ta pasa? I ora ki bu ta odja artistas ta subi palku, gentis, nhos obi li, ami N ka sabe si nu kre panha otu kultura pa nu torna nos kultura ou nu rejeita kel ki é di nos. I ora ku bu ta ben odja Stranjeru ta dimira nos múzika, nos dansa. Un stranjeru, ó ke ta oia batuka, e ta oia tabanka, e ta oia mazuka, e ta oia funaná, e ta odja tudu kes vertentis kultural di Kabu Verdi, e ta dimira-l pamodi é jinuínu kabuverdianu. Ma kabuverdianu dja bandona nos identidadi. Agora, ora ki N ta fala nhos di pulítiku, é purki nu ten ministrus di kultura au longu di muitus anu. N ka sta fala di ministru atual, pamodi tudu ministru ki entra di kultura na Kabu Verdi é o memu, é o memu filozofia. Ka ten diferensas na ministrus. Ka ten diferensa. Nu ka ta odja nada, nada di mudansa na nos kultura. N ta garanti nhos, ninhun ministru ka ta entra ku ninhun planifikason, a non ser se festival, a non ser se festa, a non ser se show, a non ser se kes patrosíniu ki es ta da, kes e, e reward. Ora ku ben odja prugrama Pulítika kultural ka izisti. Nu ka ten Nhos sabe ki nu ka ten pulítika kultural. Abo mo ku ta ten plantason di mangi si bu ka tene simenti? Nhos responde-m. Nton, tudu es li e ten un ifeitu na família i na sosiedadi. Kabuverdianu sa ta vive ku ostentason. Kel é un sinhor ki fla-m, N ka ta skese kel koza li. El fla-m si, Alex, maior mizéria di Kabu Verdi é ki kabuverdianu koitadu ka sabe vive, dja elis prende vive ku pobréza. Un bês algen éra póbri ta viveba se pobréza, el ta viveba dretu pamodi el sta enkuadradu na se nível di vida ki el tinha. Gósi li, algen póbri na mizéria ta vive ku un vida di ostentason más karu di ki ken ki ten dinheru. I, djenti, i dispôs, antigamenti, algen ka ta viveba di partidu pulítiku. Ka tinha, ka tinha algen di partidu, tudu algen éra un só. Éra un só povu. Gósi li, pa bu obi un, un, un badju di Rabeka, é pa da kustu. Gentis, pa bu odja un xou di Rabeka gósi li, é, é ku kustu. É nhu nani, é un dos algen. Mas pa bu odja MC ta toka, nu tene MC dentru di Kabu Verdi, nu tene artistas ki ta faze un múzika. Djent, nhos sabe kuzê ki un artista ta faze un múzika konputurizadu, un múzika. E ta lansa-l, e ta bai tudu festival na Kabu Verdi. Gosi li dja es ben ku Malibu. Ami N ka sa kulpa artista, pamodi artista é ka kulpadu. Kes artista li é artista di 2000, é minis di 2000. Mi N ka sa kulpa artista, pa nhos intende. N ka kontra ken ki faze Malibu, ken ki faze tanta múzika. É múzika da-m nha kazaku i un kuza si, watchi! Kel di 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 mito. Gentis, ami N ka sabe na ki mundu ki nu sta. Ma kel é ka Kabu Verdi. Pabia di kel-la nunka N oia na nha vida. Watchi! Barkadjadja! Watchi! Ui! Gentis, ami N ka sta kontra mitu nau. Kulpadu é ka el. Nton, nu ta ben repara. Ora ku ta obi kes múzikas la, bu ta obi letra di kes múzika la, e ta afetau mentalmenti. É pur isu ki kel nova jerason li ka ten projetu. É pur isu ki kel nova jerason li é bebe, fuma, txera, da pedra, putaria i poi poi pedrinha na bebida, e, e, e bisti, e, ka, trabadju ka ten, ka ten formason, ka ten nada. Un artista ta faze un múzika e ta kóre móda kel ki Suraya Ramos fazeba. Kel múzika até sabe modi ki es ta fla un múzika si antis ki es ti naba. Mi N ka ta obi kes múzika la, xa-m fla nhos klaru. Ami N ta apoia tudu artista, N ta apoia tudu MC, N ta apoia-s pamodi es sa ta dribla pobréza, ma mi N ka sa kulpa-s es. Mi N ka sa kulpa MC nau. N ka sa kulpa ken ki sa faze kes múzika li nau. Mi N ka sa kulpa-s nau. Ki N sa ta kulpa instituisons responsável di kultura ki ka sa trabadja na kultura. Pamodi i Joseline, i Tranka Fulha, Prego, Akodizé, Mito, tudu kes rapaz sa faze múzika, es es sa ta faze ses trabadju. Es tene más valor di ki Zeka. Es tene más valor di ki Xandu Graciosa. Es tene más valor di ku kalker kantor ki ta kanta morna. Es tene más valor di ki artista tradisionais. Bu ta poi Mário Lúcio ku un show di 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 un MC ki sta famadu gosi li, e gaju la e Akodizé. Algen tudu ta bai pa Akodizé, Prinsezi e Prinsezito ou ou Mário Lúcio si bu odja-s na un festival. Algen ki é balizadu na múzika, ki ten don di toka. Dja N fla-u, algen ki ta toka, algen ki ta skrebe, algen ki ta konpoi múziku ka tene valor. Bu ta odja un show di Mário Lúcio di vez en kuandu. Bu ta odja Mário Lúcio konvidadu un festival, un koiza di vez en kuandu. Princesito di vez en kuandu. Zeca nha Reinaldo nen bu ka sa ta odja-l pamodi el ten se prublema di saúdi. Gosi li bu ta ba un show tanbe é kel joven, é kel públiku ki sta la ki ta konsumi kel produtu, é kel-la ki ta dadu. Agora nu en odja li, si nu si nu analiza, si nu analiza, pode pasa, you can, si nu analiza, si nu analiza e e ten un reflekson na nova jerason. E ten un reflekson gravizísimu, diretu i indiretu. É pur isu ki nu tene un povu dizorientadu. Kabu Verdi ku Merka é diferenti. Merka é un país ki ben konverjênsia di várius povus imigrantis ki ben pa Merka, ki ben djobe vida li, ki son europeus, trazedu skravu, trazedu, fazedu mistura spanhol i índius, gosi tudu rasas ali, es ten ses própi merkadu kapitalista, es ten ses própi produtu ki ta identifika ku merkanu, ses hip hop, ses koza. Agora gomi N ta fla-u kuzê ki ta identifika ku nos artistas atuais na Kabu Verdi. Kuzê ki ta identifika? Na Kabu Verdi es ta fla morna é ka un múzika, é ka un múzika pa festival. Morna é ka múzika pa festival. Agora mo ki morna é ka múzika pa festival? Nhos responde li. Quer dizer, pamo morna é un múzika di ki ta da-u tranquilidade, ki ta transmiti-u paz, ki ta faze-u reflexão. Nton Pink Floyd ka ta ba nunhun, nunhun festival. Morna é ka múzika pa sta na Gamboa, nen na Baía das Gata, nen na, nen na, nen na nunhun lugar. Agora, es ta fla públiku ki ta iziji. Públiku, abo ta da públiku kel ki el ta konsumi. Ka sin? Sin ki es sa ta fla. Nton, si públiku kre kaba ku nos kultura, nton nu ka ta odja kultura di nos ta subi ninhun festival. Agora, u ki é prigozu, kel nova jerason li sa bandi droga. Kel-li ki é prubléma. Nu tene prubléma gravi. Purki ka ten artista. Mi N ta fla nhos pamodi ami, grasas a Deus ami N salva. A minha vida foi salvo pa Jujus. Ami N ta kridita. Ken ki kre droga, bu pode droga a vontadi. Na fin, bu ta ben odja rezultadu. Ken ki kre bebe, bebe a vontadi. Na fin, bu ta odja rezultadu. Pamodi larga droga, larga álkua é inposível. É maior krizi ki sa kontise mundialmenti. I nos povu ta vive di konsumu di kel produtu la, droga i álkua. Álkua é droga. É pur isu ki nu tene jovens, mininas tudu solteru, rapaz tudu atoa. Pamodi kuzê? Pamodi nu tene un sosiedadi ki múzika ta faze própi pa prostituison. Múzika ta konvida-u pa pa bu deta ku mudjer. Múzika ta konvida-u pa bu troka di parseru. Múzika ta mostra-u pa bu ten seksu. Múzika ta mostra-u, ten múzika ki ta fla-u, da-m un pedrinha, pô-m un pedrinha. Ker dizer, ano nu ka sa ta odja na undi ki kel koiza la sa ta leba, sa ta leba país, kabesas di joven. Gentis, ami N ka kóntra ken ki sta faze kes múzika la nau, ma N sta ta fla-u gó, kuzê ki pa nu faze pa ten balansu? Gentis, nu ten ki balansa. Nu ka pode dexa un festival di loukura, un festival di moku, di droga, di prostitutas, di disgrasia. Purki kes jovens ki sa ta frikuenta kes meiu la, kel é ses mundu, ka sin? N ta ntende. Ma es é sa kondenadu purki es ka ten trabadju, es ka ten komu ganha un pon, es ten fidju. Abo mo ki país ta muda si pulítiku ta intoksika nos própriu povu, jovens? Modi ki nu kre dimini, diminui kriminalidadi si abo bu sa ta injeta povu ku venenu? Bu ta ba un festival ou bu ta ba un show ou un karker inventu ki sta fazedu, un karker inventu, é álkua, mudjer, droga, loukura. Ora ku ba odja 90 por sentu di algen ki sta dentu kel lugar tudu ta vive na dizenpregu. Pamodi ki pamodi ka ten kultura. Anos é un povu trabadjador, ma nu sa ta pasa di ser trabadjador. Kabu Verdi, kel jerason ki sa ta ben li, Kabu Verdi ta pirdi kel kualidadi di trabadjador. Nu ta dixa di ser trabadjador pamodi jovens ka kre trabadja. Pamodi ka nkutidu kondisons di vive di vi di vive kondignamenti na Kabu Verdi. E ka tene kondisons propi. Nhos sa ta obi? E ka tene kondisons di vive dretu na Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi situason sta króniku. Situason sta króniku. I nos artistas tradisionais sa ta kaba ta vive na mizeria. Es ka ten oportunidadi. Abo bon tokador di viola, un algen ki ka ta toka viola, un algen ki ka ta faze nada, nada ka ta faze, el ta faze múzika, un múzika, el ta ganha monti di dinheru, abo ta toka viola desdi mininu. Bu ta toka, bu ta, ou bu ta, ou, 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 ou bu ta konpõe bu múzika tradisional. Abo artista própi sa ku medu faze morna. Pamodi e ka ten, e ka ta ba nun kau. E ka ta konvidadu ninhun kau. Bu ta faze un pilon di morna, bu ka ta Gamboa. Un algen ta faze un pilon di múzika di loukura, e ta txomadu pa Gamboa, e ta txomadu pa Baía das Gatas, e ta txomadu pa, pa, pa e Festival La Sal, e ta txomadu pa tudu festival. Santa Catarina, Musteru, tudu lugar. É loucura! Quer dizer, ken ki é más dodu, artista ki ta faze múzika más dodu, é kel ki más ta konvidadu. E óra ki nu en odja, e óra ki nu en odja situason di nos artistas tradisionais, nen bu ka ta odja-s. I ten artista tradisional ta ba pidi apoiu na un MC. Nhos sa ta odja un gravidadi? Un artista ki toka duranti 30 anu ta pidi apoiu na un algen ki é ka kiston pamodi MC é ka artista não, sa ta mostrau gravidadi. Un algen ki toka duranti 30 anu di se vida el ta pidi apoiu na un artista ki ta faze un múzika, ta ba tudu festival, ta trazedu pa stranjeru monti show, ah, ta vive moda patron ku un múzika. Un algen ki kanta desdi mininu, desdi el ta sta na mizeria i el ta pidi favor pa ora ki kes kes MC ô kes artistas ki ta kanta kes tipu di múzika la ben pa odja si el ta kanta un múzika ô dos múzika pa odja si inda si el el ta ganha un troku na kes MC. Ten un koizas ki N sa ta odja na MC ki é muitu inpurtanti. Aes é tudu djuntu. N ka ta odja MC ta briga ku konpanheru. N ta odja MC ta promove konpanherus. N ta odja MC ta brinkas ku konpanheru, ta konvive ku konpanheru. Nu ta odja nos artista tradisionais tudu kontra konpanheru. Tudu na truki. Makakus bedjus ta pensa mo kriansas. I kaba gosi ta fika ta papia mal di konpanheru. Ker dizer, es ka, si un ka ta pa frenti, nen kel otu ka ta bai. Agora N ta pergunta nhos un kuza mutu inpurtanti. Un algen ki e kanta ô e toka, ki ta sta na konjuntu ô modi, duranti 30 anu pa el ka ten un skóla di eduka kriansa múzika tradisional? MC, Txeu minis, kes juventudi ki sa ta ben, kes mininus ki sa ta ben adulesenti li, tudu es ta sta na aula di MC. Es ta ba ses show, es ta es ta obi so ses múzika, es ta bai pa stúdiu ku es, es ta kanta djuntu ku es, es ta konvive djuntu ku es. Agora, un MC ta traze un otu MC. Pamodi ki artista tradisionais ka ta nunka es abrasa konpanheru? I nho artista tra el Zeka, abo nho é Inácio Gomi bai nu pirdi nu pirdi Inácio Gomi. I kodi di dona bai nu pirdi kodi di dona. Kel si bu ben odja legacy kuzê ki es dexa no nu ka odja nu ka djentis un di kes era Pantera ki tinha skola di múzika. Ma Pantera móre, skóla kaba. Nton, nos govérnu, nos governantis, nos, nos vereadores di kultura debe toma muitu atenson a es li. Ami é un artizon kabuverdianu. Pamodi N ta, N ta trabadja ku produtus natural i produtus ki ten na Kabu Verdi. Duranti tudu nha anu, nunka guvernu nen kamaras munisipais konvida-m pa N ba da un formason. Ami N ta studa Liberty Art na Holyoke Community College. Só ki nes tenpu li N sta suspendedu pamodi pur otus kuza. Nton, N ten un poku di pedagojia na inxina. Pamodi é un instrutor di Green Art. Nunka pamodi Alex ta faze live, Alex ta fala di política. Kabuverdianus i kabuverdianas, un país na kel kondison ki sa ta bai la, ka ten dia dizenvolve. Si Francisco subi puder, Se panha kel omesmu virus la ku kes pulitiku li ten, purki prublema é ka un algen, prublema é ekipa, prublema é algen di kabesa pa trabadja. Gentis, kultura é pa bu da formason, kultura é pa bu iduka, kultura é pa bu inxina. Kultura ben ta pasadu di jerason pa jerason pamodi ben ta inxinadu. Gosi li nu ka tene propriamenti ken ki sta responsavel di frenti na linha di frenti ta korta formason di kultura. Algens inkonpetentis ta sta responsavel di kuzas di kultura. Dja sta na ora di kumesa pensadu ku kabesa. Pamodi kultura bu ta poi povu ser nasionalista. Kultura bu ta faze povu ser patriota. Kultura bu ta pasa-l stória di Kabu Verdi au longu di muitus anu pa nova jerason. Kultura bu ta leba identidadi di Kabu Verdi pa tudu kantu. Komu é dimisível abo ku monti algen ki ten kapasidadi di da formason na várius ária. Bu ta atxa grandis tokadoris di viola so na prublema ku konpanheru. Artista, artista ka pode ser dizonestu. É li ki sta prublema. Xa-m fla nhos. Artista ka pode ser dizonestu. Un algen ki ta faze arti ku dizonestidadi, el ta perde sentidu di arti, purki arti é union. Arti é armonia. Arti é spiritu. Arti é ka makakisa. I nos artistas di Cabo Verde é ka bira makaku. I bu ta ben repara ki nos artistas di Cabo Verde é sa tudu pobri spiritualmenti. Purkê? Purkê nos artistas bira individual. N sa fala artistas tradisionais. N ka sa falau di MC nau. N ka sa falau di di kes artistas ki ben ultimus tenpu li nau. N sa ta falau di kes artistas ki ben na nos kultura, kes artista ki toka, ki kuzinha, ki faze bindi, ki faze kuskus, ki faze poti, ki faze tudu kel a kultura di Kabu Verdi. I nen un entrevista es ka sabe da. Nos artista presiza di idukason. Un bes, Inásia Gomi ka ten skola, ma ora ki e ba un entrevista bu ta odja umildadi, bu ta odja konprenson, bu ta odja se fraternidadi, bu ta odja kel morabeza, bu ta odja kel un mai, kel un sinhora sábia sen skola. Nos artistas di gosi li, djentis, ka ta da pa bu obi un entrevista di un artista, pamodi e ka ten kontiúdu, e ka ten, e ka sabe papia. Pamodi propriamenti kel mundu ki sta atualmenti dentu di menti di kabuverdianu é un mundu xeiu di lixera. Nos nu ten ki kumesa trabadja kel ki é orijinal tanben. Mi N ka sa ta fla pa distrui MC ô pa ta, é ka kel-li ki é kiston. Kes algen ki sta na kes múzikas, kes múzika li atual, es sa ta djobe ses pon di kada dia. Es sa ta obi, es sa ta djobe, es sa ta dribla pobreza ku mizéria. Agora, un algen ki ta, ta toka múzika tradisional, el ta transmiti o spiritu di povu di Kabu Verdi. El ta transmiti, ó ku ta obi un morna, ó ku ta obi un morna, bu ta xinti tanbe na Kabu Verdi, morna ka sa obidu, morna propi ka sa obidu, ka? Ma ó ku ta obi un morna, bu ta odja bu mai, bu pai, bu avó, bu bisavó, bu ta odja, bu ta konprende kel sentidu di kel múzika é kuzê ki es sa ta pâpia ku bo. Gósi li, nu tene nos kultura na txon. N sabe ki ta parse algen li na live ta tenta ben difende kel ki sta matadu. Nau, kultura ka kaba, kultura ta kaba. Se, se kontinua ta bai so si, kultura ta kaba. Kultura ta kaba sin. Gosi li, si nu repara, pur izenplu, N ta fla-u kual é kultura di Djermai. Ami N ten txeu stória di mai. Mi N kria na mai, ami di mai, ami mininu di mai. Bu ta ba djobe kultura di Djermai, bu ta pergunta própi nova jerason kual é kultura di Djermai, el ka sabe nen kuzê kuzê ki bu fla-l, el ka konxe, el ka sabe. É tristi. Algen, óra ki bu perde i kultura, ku perde identidadi, é mo bu perde bu mai. Bu ta fika riba mundu pa dizaforu. Pamodi bu mai tudu óra el ta proteje-u. Si kre bu sta eradu, bu mai sta la pa bo. Pai pode ka sta, ma mai, mai é djuntu, fidju é djuntu ku mai. Si kre bu da ómi grandi, mai, mai na se kabésa, abo ta kontinua se fidju. Kel mininu di sel, si kre bu nhaku di omi, mai ta odjau mininu, kultura é si, kultura é nos mai. Pamodi kultura é u ki nu, u ki nu ben del. Di u ki ben ki fazedu Kabu Verdi. Kabu Verdi é Kabu Verdi, bu ta diferensia Kabu Verdi ku ku Giné é na kultura. Bu ta diferensia Kabu Verdi ku Senegal é na kultura. N ka sa ta ben fla-u ku algen branku não, sa fla-u ku Áfrika. Bu ta poi un kabuverdianu ki é kabuverdianu dentu di un kalker país di Áfrika, bu ta odja diferensa. Bu ta panha un Giné ku un Senegalês, bu ta pô-s djuntu, bu ta odja diferensa. Tudu povu ki bu poi djuntu, bu ta pode odja diferensa entri es pamodi es é ka o mesmu povu. É kel-la ki é kultura. I kabuverdianu prisizadu trabadjadu kultura purki nu ten anos, N ta fla-u, muitu inpurtanti purki nu ten 3 kuartu di populason fora di país. Jenti, nhos sabe gravidadi di kel-li? Nhos sabe gravidadi di kel-li? Un país ki ten 3 kuartu, nhos ten, nhos tene noson di kuzê ki N sta fala ku nhos? Un país ki ten 3 kuartu, 75 pur sentu di se povu ta vive fóra di país. Kuzê ki ta faze kel 75 di jerason ki ta ben nase del pa ser kabuverdianu? É kultura, é língua, é kumida, é múzika, é badja. Gentis, Kabu Verdi sta na un prigu gravi purki fonti sa ta seka, purki agua dja tradu ki agu nasenti dja viradu pa stranjeru. É un priokupason gravi. Faze universidadi, faze aeroportu, faze portu, faze kel-li, tudu país na mundu ta ten omesma infrastrutura ki é ekonómiku, ki é idukasional, ki é skóla, universidadi, ki é ospital, saúdi, kel-la tudu povu ta ten el, tudu país du mundu ta ta ten el. Má kultura di un povu é sô el ki ten el. Kultura di un povu é di kel povu, ka ten otu. É ka pode ser kriadu pa otu povu, pamodi kultura é un koza ki ben di jerason pa jerason. Ningen ka ta fla-u kuandu ki kultura di Kabu Verdi kumesa, pamodi ka ten un inísiu statu. Pur izénplu, pa N panha un simenti di mangi pa N poi na, pa N poi na txon. É ka si nau. Pa N fla, nau, simenti di mangi li N pô-l na 1900 i tal, é ka si nau. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é mutu inportanti. Nu toma atenson na kenha nos é, pamodi pa u ki N sa ta odja, nu sta perdidu. Perdidu mesmu. Nu sta perdidu sen nos identidadi, sen nu sabe kenha nos é. Purki sima nu sta, nu ka pode fika. Purki pur isu ki ta brigadu PICV, MPD, pa mata konpanheru. Nu ta poi partidu riba di kultura. Ningen ka sa nporta ku kultura, pamodi kultura ta unifika-nu. Kultura ka ta dividi-nu, kultura ta uni-nu. Si tudu nos nu xinta riba di nos kultura, nu ta difende Kabu Verdi. Si nu perde kultura, siginifika ki nu ka ten ki difende Kabu Verdi. Mo ku ta difende Kabu Verdi? Risponde-m, mo ku ta difende Kabu Verdi? Mo ku ta difende povu di Kabu Verdi si bo perde kultura? Ta konekta-u ku kel povu. I nos kultura é riku. Xa-m poi nhos sô un kuza na kabésa li. Kabu Verdi é di kel país na mundu. É pur isu ki intelektuais di Kabu Verdi, ki é storiador ô pesoas ki ta trabadja na kes árias ki ta envolve antropolojia, sosiólogu, ki kes di Kabu es é xuxadera, es é show off ki es ta sta na el. Es studa na universidadi, má repara, ninhun ka ta pa frenti. Es ta fika sô na pati-pati na pulítika, pa interesis pulítikus. Nho repara li bu ta odja. Kabu Verdi é úniku país na mundu, ka ten nun país na mundu ki ten más vertenti kultu di muzikal más di ki Kabu Verdi. N ta garanti nhos. Nhos repara, nu ten morna, nu ten koladera, nu ten mazuka, nu ten talaia baxu, nu ten tabanka, nu ten funaná, nu ten nu ten reza, nu ten e e un monti, ten otu ki nen N ka sabe propi ki ki dja dizaparese. Ora ku é Merka, fla-m kantu múzika ki ten na Merka. Ora ku a Purtugal ten dos ô tres. Ba Fransa é un ô dos. Ba Brazil. Bo é kantu múzika ten na Brazil? É samba. É un dos tipu di múzika ki ten. Anos é ton riku ki nu ta disvaloriza nos rikeza. Gentis, anos é ton riku ki nu ta disvaloriza nos rikeza. Si bo odja nos pratu ki nu ten, nu ten pratu ki é kumida ki nunka mais dja kaba. Nu ten pratu di tudu manera. Nhos sabe kuzê ki é taliska? Taliska é un pratu kabuverdianu. En vês di antigamenti di bu tinha batata fritu, ta fazeda taliska, ki bu ta sapa batata finu, bu ta poi na sol pa seka. Ora ki tinha exsesu di produson, pamodi ora ku faze taliska e ka ta straga. Bu ka meste frita, ka ten óliu. Nu tinha nos pexi seka, mi N kume, djenti li, ora ki ten abundansia di pexi na redi, ta kortadu kes pexi, ta salgadu, ta podu na redi, na sol, pa seka. Bu ta kume pexi seku. Sol ki ta kuzinha. Kabuverdianus i kabuverdianas, kabuverdianus i kabuverdianas, N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti. Rikeza ki nu ten, bu ka ta pode konta-l. Ten rikeza ki dizaparese. Rikeza é ka oru, prata, diamanti, nau. Kela, kada povu ten kela si se se ten mineral. Si Kabu Verdi ten oru, tudu oru é oru, ma kultura é povu ki ta kria kultura, é ka é ka natureza ki ta dau kultura. É povu ki ta kria se kultura, se abitu, se kustumu. Oru, na Kabu Verdi nu ka ten oru, nen si bu kre ten oru bu ka ta ten pamodi É un mineral, é un rekursu di natureza. Funaná é kriadu pa nos. Mona é kriadu pa nos. Nu ten un fábrika ki produzi Kabu Verdi. É kel-li ki ta txomadu Kabuverdidadi. Nos litratura. Pulítikus di Kabu Verdi, es, nhos dexa muitu a dizejar. Purki nhos ki responsável ka ten Ministériu di Kultura? Dja nu ten kanta anu ku Ministériu di Kultura. Mo ki kultura sa ta dizaparese? Abo ta abo bu ta ten ministériu, bu ta ten ministru, bu ta ten i i bu ta ten tudu funsionáriu, tudu pagu, ki dispôs ben dadu dimokrasia, ben kriadu Kanbra Munisipal ku veriadoris di kultura. Modi ki kultura ta kaba, nha jenti? Nhos responde-m, Mo ki kultura ta kaba? Abo ta kria ministériu, prufisionais pa ba trabadja na ária di kultura, kultura ta kaba. Gentis, nhos pergunta-m li, nhos responde-m ki digu, pamodi kel-li N ka ta persebe. Si nu ka ten ministériu di kultura, nu ka ten veriador di kultura, Un bês ki nu ka tinha, nu tinha kultura. Pamodi povu ta kultivaba. Dispôs ki ki podu pulítikus ta, ta, ta toma frentis di, di kada vertenti, nu podu ministru di kultura, di agrikultura, agrikultura kaba. Mi ki nin ka sa ntende. Nu podu ministru di mar, peska kaba. Nha gente, ami, ami N ka ta ntende, N ka ta persebe. Abo, nu pode ministru di saúdi, un bes Kabu Verdi tinha saúdi midjor di ki gosi. Ki un bes teknolojia era menus. Nu pode ministru di transporti, nu fika sen transporti. Abo tudu keli ta mata povu di Kabu Verdi, bu ta pirdi tudu esensia. Anos é un povu di gírias, anos é un povu aventureru, anos é un povu di imigrason. Nu ten nos kultura, nu ten nos. Agora mo ku ta imigra, mo ku ta viaja, mo ku ta sai di un ilha pa kel otu, mo ku ta ten kes tranzison di agrikultura di produtus pa transita dentru di Kabu Verdi, mo ki artistas ta ka ten transporti, modi ki bu ta movimenta, modi ki ta movimenta? Nhos risponde-m. Óras ki N ta fala nhos na kultura, N sta fala nhos ka kultura kel ki nhos inxinadu, nau. N sta fala kel kultura kel ki abo é, kel ki nos avó, nos bizavó é. É ka kel ki bu inxinadu, oh batuku, múzika, mi é artista, mi N ta sta na kultura, mi. É ka kel-li, nau. N sta fala-u di kabuverdidadi, kel-li ki é kultura. Bu ta ba kaza di un kabuverdianu di na Merka, bu ta atxa-l xeiu di arti di Giné, di Senegal i di otrus paízis, bu ka ta atxa-l ku arti di Kabu Verdi na paredi. El ta fla, Mi N tene arti di Afrika. Arti di Afrika, ok. Bu ten arti di Afrika, Kabu Verdi é Afrika. Ma bu ten ki ten di Kabu Verdi. Bu ta atxa algen paredi karagadu di arti di Giné, di Senegal, di kel otu, di kel otu, di kel otu. Un algen, un stranjeru ta ba se kaza ta pergunta-l, Ah, kes algen li ki sta na paredi li é di Kabu Verdi, é kenha? El ta fla, Nau, kel-li é di Senegal. I bu ta fla, Ah, un lion na paredi, bu ta fla si, Ah, nau, na Afrika ten lion ka? Abo nunka bo é lion na bu vida. El ta torna fla, Ah, jakaré, bo nunka bo é jakaré. Ilifanti, abo nunka bu odja ilifanti na bu vida. Agora, bu ta poi kanoa, kes kanoa, kes dizenhu ki es ta tene. El ta fla, Ah, nhos ten boti bunitu. Nau, boti, no nu ka ten kel boti li. Óras ki el ta repara, el ta odja ki abo é ka kabuverdianu, pamodi bu ka mostra-l Kabu Verdi. Bu mostra-l otu país, otu povus ki é afrikanu, má di Kabu Verdi bu ka mostra-l. É interesanti, idiotisi dimás. Ker dizer, anos dja nu perde identidadi. Agora, ami é un artizon ki sta li na Merka. Nunka nun pulítiku txiga na mi pa aprizenta-m un prupósta pa fla, Alex, N krê pa bu ben trabadja-m ku xis jóvens, tantu minininhas komu rapasinhus, na artizanatu. Nunka un kanbra munisipal ka konvida-m. Kuzê ki, modi ki es ta pensa? Agora ki es ta faze festival, Es es ta kóre tras di múziku ki é pa ba toka na Gamboa, pa ba toka na na Baía das Gatas, na Sal, na Mai, na tudu lugar. É ka artista ki sa ta ba prokura-s, es ta prokura artista, es ta selesiona, es ta skodje kel artista. Ma artizanatu é mortu. Es ta fla sin, Nau, N ta manda-u bu email, N ta manda-u bu email. Nha email pa bu mandam bu projeto keli kela projeto ta ba para gaveta é um vergonha ami nka ta kre nem papia pamodi si mesmo papia kel kuza li nta kaba ta irita ta xatia nta papia kel ki as vezes nem nka mereci papia pamodi nta papia ami nsabi papia situason a longos de 35 anu di Cabo Verde é só mata Cabo Verde. Stranjeru ten tudu, pur isu ki xinês dja invadi Kabu Verdi, pur isu ki purtugês dja invadi, árabis dja invadi, italianu dja invadi, giniensis dja invadi, senegalês dja invadi, tudu rasa sa ta invadi Kabu Verdi. Anos nu ka ta invadi Kabu Verdi, anos é di la. Ningen ka ta invadi se kaza, pamodi kaza é di bo. Abo ta invadi kel ki é di bo. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, muitu inpurtanti, pulítika é maior responsável di disgrasa di kultura di Kabu Verdi. Porque é na kultura ki sta ekonomia, é na kultura ki sta idukason, é na kultura ki sta saúdi, é na kultura ki sta tudu kel ki bu ta odja a volta di Kabu Verdi. Primeru é kultura, é el ki é pilar, é el ki é sentru di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi se ki N sa ta fla nhos? Ah, nhos sa ta obi se ki N sa ta fla nhos, gentis? Ah, nhos sa ta obi se ki N sa ta fla nhos? Koisa más inpurtanti ki ten na un povu é se kultura. E anos nu ten un kultura riku i fórti, orijinal. Universidadi ta fazedu. Tudu povu ten universidadi. Tudu país na mundu ten ospital. Tudu país ten aeroportu. Tudu país ten portu marítimu. Tudu país ten kultura Kabu Verdi. É un país na mundu ki ten kultura Kabu Verdi, é Kabu Verdi. Si, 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 nu, Si nu dexa nos kultura matadu i nteradu, el ta kaba. Ninhun país ka sa ta ben labanta-l, pamodi ka ten kultura, ninhun povu ka ta labanta-u el. Nen se kre é un propriedadi jinuínu di nos. É ka ta mistura. Agora, i nhos kontuina ku kes loukura ki nhos sta na el, nu ta ben na undi ta paradu. Ora ki nu bedja, nu ta vira pa tras, nu ta ben odja un país sima sta xeiu prostituta. Gosi es ku se mininas na Facebook ta mostra so ratxa kadera. Gosi nem ka ku ropa, nem ka ku maxi não, gosi é ku kalsinha. Mostra mama. Badja da ku kadera. Tem rapaz tudo na lua. Agora N ta fla go. Modi ki ses fidju, kuzê ki ses fidju ta ben ser? N ta garanti nhos un kuza mutu inportanti, tudu mai louka ki é monoparental, ki ka tene maridu, kel ki ka tene pai, pamodi si mai é louka, pamodi maridu ten ki ser louku tanbê, ka sin? Ses fidju ka ta txiga universidadi, nen kuléjiu, nen ka ta ten susésu, pamodi ka tene kultura déntu di kaza. Kultura é un, é moda un pinera, el ta pinera-u. Déntu se kaza, el é Kabu Verdi. Ma fora di kaza el é otu mundu Tera lonji ki ka ten jenti Jentil ta kume jenti Si bu ka si nu ka miti kultura dentru di nos kaza pa nos fidju Nos fidju, nos netu ka ta ser kabuverdianu I kel di Kabu Verdi la, kel la ta vivi un mundu di lokura Minis tudu kre so iPhone Mininus tudu kre so Ta ba paradu tudu na Malibu. Si nu ba ta bai sima nu sta bai li, nu ta para tudu la Malibu. Nhos pode pripara maleta pa ba pa Malibu. Kel ami ki sta ta fla nhos, nhos pripara maleta pa nu ba pa Malibu pamodi é la ki nu ta kanba. Ora ki un povu perde kultura, é Malibu ki el ta bai. La Malibu, moku. Um país di droga, um país di álcool, um país di prostituta, um país di bandidu ku bandida, um país di nova gerason, minis 14, 13, 14 anu, 15 anu, ka tene futuru. Oh, oh, oh Maria, Maria Oliveira, kultura é konhisimentu. É un konhisimentu ki ben di txon di Kabu Verdi, ki ben di fami, di povu di Kabu Verdi. É ka Malibu ki nhos kre? Nhos ta ba Malibu. Na fin nu ta fika tudu la Malibu. Sen rumu, sen direson. Pamodi bu ten ki paga.